Ma veni incolo o impure, lo pucano, facciamo fare la scena. Ma veni incolo o impure, vai perle in capa tutti. Ma veni incolo, vai perle in capa tutti. Pugate! Ma veni incolo! Ma veni incolo, poi veni incolo, poi veni incolo. E' un po Oh c'è un po' Sì? Sì? Allora... Allora... Noi... Noi bagam pura-gola Ok... Bacchia vè Noi bagam pura-gola Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti. E' un po' di là, ma hai tu a te coperà Ma che era polizia, viene a mafìa E' un te curs per lì, e' un te curs per lì E' un te curs per lì, e' un te curs per lì E' un te curs per lì E' un po' di là E' un po' di là E' un to' di là E' un pe' di là E' un to' di là E' un to' di là cheapo Grazie a tutti.